IRANG ASINA MARAM OIRAGA LANJENNADUNA LEIRIBASINGI LANTHUM NGAKNABA AMADI MAKHA TANA AMANG ATA THOKPADAGI NGAKTHOKNABA LO AMA SHEMNABA HOUJIK CHATHARIBA ASSEMBLY MIEPHAM ASINA Warep Loubiyu HAIN INDIA BLOC na LEINGAK TAKSHILLAKLI India BLOC na senduna Congress Baban da pangtukpa pau ki MIEPHAM amada India BLOC ki mahut senduna Manipur Pradesh Congress Committee MPCC ki Working President Case Debrachana Hai IRANG asida Lanjennaduna masa masa gi maramda lehauriba lanthum sing adu ngaknabagi damak athubada law ama semba tangai fade law asigi makha da leigadoriba act sing adu sizinaraga lengaki officer singna thauna leina thabak tahudravadi IDP sing kudong chadaba kaya thingnaraki kani tholakadaba kudong chadaba sing asidagi kanhauna ban law ama semsi haibani India gi citizen amana phongphom thokpa hak ama oina kari relief amadi compensation pigani haibase lengakna kumna khanaba chungpani HOUJIK LANJENNADUNA relief camp ta leiriba IDP sing ase kanagi makha da leiribano haiba fauba khangdaba yawnare IDP sing asegi wakat ama thangat ke hairabadi kanada thangat kani khangdaduna leiba yawnare maram aduna district amagi manungda IDPS ke wakat thangatfam office ama lingduna thamba tangai fade haina mangna makha takhi Chief Minister Leiribasu Leitrabasu nadrag anybody Leiribasu Leitrasu madugi custody nama kudo sin ge lam mayam je sigi state ki madugi damoda assign to wa ain gi makha da appoint to ba custody masibu yengjan ga da wa mang takpa leirba sing thangdong na ba tungda mang takpa sing tholak ta na ba ain ma semba ain nga ko natradi madu hain compensation da Gita Mandal hoje Justice Gita Mutual ki committee na karamba compensation lep kani haibda ari matam ge tawgibidagi lakhot pidi sarok state aina ma semoragti maduna protection piraga hojiki Supreme Court ki committee sina ibida dum yaw harane maduna Justice Gita Mutual ki committee si mapung phaba reports pidring da state masagi nom sender ga internally displaced persons hojik relief camp da lego puna maksing ngaklo mo piho base yamna mathau ta gani haina ya bolong na khanabidagi hoina kanadana